Fernand Kartheiser, Par rapport zur bilingualer Erzéiung, also Franséisch an Lëtzebuergesch an der Crèche, respektiv esouguer eventuell d'Alphabetiséieren op Lëtzebuergesch. Jo, ech mengen, hei si lo ganz vill Saache gesot ginn. Dat Éischt ass, Mir si fir Lëtzebuergesch als Integratiounssprooch, an zwar nëmme Lëtzebuergesch als Integratiounssprooch, och fir d'Kanner net ze iwwerfuerderen. Mee et ass och nach en anert Element derbäi. Wat heescht nëmme Lëtzebuergesch als Integrat-, heescht dat kee Franséisch zum Beispill? Keng bilingual Fréierzéiung an de Crèchen, mee Lëtzebuergesch als Integratiounssprooch. An dat huet och domadder ze dinn, datt mer net eng Diskriminatioun tëschent Kanner aus der Immigratioun wëlle schafen. Well wann Dir elo, ech mengen, Dir hat dat Beispill mam portugisesche Papp an der russescher Mamm oder ëmgekéiert, déi Kanner kommen elo an eng, an eng Situatioun, deen Abléck an eng Crèche, wou se direkt da mat zwou Friemsprooche confrontéiert wären, amplaz nëmme mam Lëtzebuergeschen, wat se awer da kënnte grëndlech léieren an dann iergendwou en Niveau erreechen, deen a gewësser Zäit deem Niveau vun de Mammesproochler géing entspriechen. D'Alphabetiséierung wëlle mir net änneren op Däitsch, well ech mengen, et mussen hei och vläicht zwee Elementer, wëll ech soen, déi mer net däerfen aus den Ae verléieren. D'Schoul ass kee Selbstzweck, mee se soll op d'Gesellschaft virbereeden. Déi Gesellschaft, déi mir hunn, huet eng funktional Multilingualitéit. Eis Verwaltunge fonctionnéieren op Franséisch, op Däitsch, op Lëtzebuergesch, hoffentlech ëmmer méi, soudatt mer och e gewëssenen Niveau mussen hunn, dee mer haut awer am Franséische schonn net méi erreechen. Dat heescht, mir mussen eis iwwerleeën, den Enseignement vun de Schoulen awer fir deen Niveau ze erreechen, dee mer brauchen, fir eis Staatsfunktionalitéit esou kënnen ze erfëllen, wéi et ass. Dat ass eigentlech de Krittär. Plus méi Lëtzebuergesch an der Schoul. Selbstverständlech. Mee ech kommen nach op en zweet Element, op wat ech wëll reagéieren, wat den Här Bodry elo gesot huet, wat mer vun der zentraler Wichtigkeet erschéngt. Mir hunn an de leschte Méint virun allem hu mer eng Diskussioun op eemol kritt, déi hei zwar och e bësschen agepaakt gëtt a schéine Kaddospabeier, mee déi op sech drop erausleeft, fir d'Sprooch ze vereinfachen, méi einfach duerzebréngen, an déi Suggestioune sinn an der Chamber gemaach gi vu verschiddene Säiten, fir Sproochen, fir d'Zäiten zum Beispill ewechzeloossen. Brauchen d'Kanner nach de Passé simple? Brauche se de Plus-que-parfait? Brauche se de Subjonctif? Brauche se am Däitschen de Konjunktiv? Mir kommen hei an eng Diskussioun eran, wou mer eis anscheinend net bewosst sinn, wat dat laangfristeg heescht, d'Veraarmung vun der Sprooch. D'Veraarmung vun der Ausdrocksweis, d'Wechloosse vun der Antérioritéit, vun der Posteritéit, vun der Nuance, vun der Wahrscheinlechkeet. Awer wësse mer, op wat mer eis aloossen? Wësse mer, datt mer eist Denke veraarmen, datt mer an enger Zäit, wou d'Nuance am Ausdrock besonnesch wichteg ass, higi mat esou Theorien an dat sträichen, eise Kanner d'Méiglechkeet vum vollen Erfaasse vun de sproochleche Méiglechkeeten wechhuelen, doduerch, datt mer net capabel sinn, op e Wee zrëckzegoen, dee mer fréier haten, an eng Systematik am Léieren anzebréngen, déi awer d'Kanner, wéi mir fréier, och op en Niveau bruecht gi sinn, deen deenen Ufuerderungen erfëllt oder erfëlle kann, déi eis Gesellschaft an hirer Funktioun ebe brauch. Do ass eigentlech, mir gi lo hin a mir ginn an engem ëmmer méi eng grouss Vereinfachung op, op d'Käschte vun de Méiglechkeete vun de Kanner sech auszedrécken, mat all deem wat dat heescht am juristeschen, an anere Beräicher, am politeschen, einfach well mer wëllen ëmmer op e Wee goe fir ze vereinfachen. An dort ass nach vläicht eng lescht Bemierkung, déi ech wëll maachen. Den Här Bodry freet sech hei, Wéi ass et méiglech, datt mer domadder komm sinn? Ass d'Pädagogik schlecht? Dat ass net onbedéngt d'Pädagogik. Mir hunn hei Reformen ënnert der, ënnert deene leschte Regierunge gehat, csv, LSAP, d'Madame Delvaux ganz besonnesch iwwert déi lescht Joren, wou mer ëmmer méi Kompensatiounsméiglechkeeten ageféiert hunn an der Schoul, wou mer et ëmmer méi liicht gemaach hunn, ouni Effort, ouni Systematik och duerchzekommen. An dat ass och eng Rechnung, déi mer no enger gewësser Zäit bezuelen.